Damang dainang dibaga sa tikyon tapasada rohatta lamanayun hata ni debata martangya kita. Dame ni debata na sumurung siyan sa luhut roha ima mangaramo ti-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Hata ni Tuhan nagabijamita tuhita dia pala partikyanon dienek maisan buku pangukapon bidu 20 sada pamuka maisan ayat 5 rodia pitu omahata ni Tuhan. Dungi didot na hudul di habang saima idama saluhut na dohu paimbaru jadi didok ma surat tomai ay haposa doa kahataon jalan nasitong las didok matuau nunga saut audo parjolo jala parpudi bonana jala ujungna lehono kuma tunamawas sian mual ay kanguluani sopola tuhoro tiano ni namo nangima sa luhutna jala au gabe debatana ibana gabe anakku ido pajahonna. Damang dainang nahinolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus tidok halak na malo salah satu yang tidak bisa dibendung di dalam kehidupan yaitu sebuah perubahan. Perubahan akan terus terjadi selama ada kehidupan. Perubahanon boido mabajol mailam denggan ale perubahape boido pamagohon haporsyaon nyala jolma. Di bagasan parngolo di halakaris tepe perubahan jod terjadi. Moloro akasi taonon adong do halakaristen berubah ibana lam solhot tu Tuhan. Ale adong musedo moloro akasi taonon terjadi perubahan di ibana lam do Tuhan. Artinya setiap orang mampu menentukan sikap di dalam kehidupannya apakah perubahan yang terjadi bagi hidupnya itu ke arah yang lebih baik atau tidak. Keputusannya ada di setiap diri masing-masing. Dan keputusan ini bisa diambil ketika seseorang itu benar-benar mengerti dan mengenal apa yang dibutuhkan dalam hidupnya. Damang denang nehnolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan hata ni Tuhanon didok pada bisuk pada na baru. Di bagasan si taono do halak na porsea di hati hai jala pola do di pabali si Yohanes tu sada inganan Pulau Patmos. Ale justru di situasi na masahasi di situasi nagok si taono di sado debata mamakulingi si Yohanes marhite-hite pangukapon narotu ibana. Dipakulingi debata pe si Yohanes asa totong bo ibana patuguhon ha porsiyaon niya kajol mana porsiya. Asa totong na sida marbengek ni roha mangadopi akasitaon na narotu bagasan parngolo dinasida. Nomor lapatan diboto debatado si tano ni maseduduk jaladang di palos debata
akajul mana porsiai mardalan sahalaksa marsitaw. Dalan ni debatado patudon holong ni rohana marhite-hite na dipakulingi ibana si Yohanes di Pulau Patmos. Jala dipabotohon debatado balga ni holongna. Tuak kajul mana porsi. Di hata ni Tuhan nasa tuhita di apala partikeno na gabi jamita. Didok do disi dungi didok na hudul di habang sayma ida ma salu na do hupa imba. Di bagasan pangukaponi di bereng si Yohanes do namar na hudul di habang say namar tudu-tuju Yesus Kristus di pabotohon luhu na do di paimbar. Apa yang perubahin oleh Yesus Kristus? Tentu iman orang-orang yang percaya. Ha porsiaon dia kajul mana porsia do di paimbaru di bata asa tung manada nasida asa tung mangatusi nasida disakap do lo moni rohani di bata. Sakap ni di bata naik ko partoha do saluhu na akajul mana porsia di harajan na pinarade di bata. Allah tidak menginginkan orang-orang yang percaya itu walaupun mereka dalam bergumul, mereka tersesat atau meninggalkan iman karena pergumulan itu. Alai na diigil di debata. Saluhut na namar si taunoni. Tugu hot maka porsi debata. Di pembaru debata. Debatado na pembaru. Namar lapatan debatado na mangrupi, debatado na mangondiho. Debatado na madunghani na sida mga dopis tanoni. Di patuduo do musena holong ni debata marhite ata di Tuhanon. Jadi di dokma surat tomai ay hapo sa doa kahata odeng jalanesto. Di dok debatay ko surat toron na. Asa tung na sida mga tusi akasakap ni debata. Di bagasan ay pawaluhon las didok matuaw nung ngasaut au do parjolo jala parpudi bonana jala ujungna lehonok kudo tuna mauas sian mual ni ay kangoluani sopola Tuhan. Maka ketika Allah menyapa Yohanes, Allah juga paboto isi dosa sitong na ibana do bonana do ujungna na parjolo do na parpudi. Artinya Allah lah yang menciptakan segala sesuatunya. Allah lah yang berkuasa mengendalikan segala sesuatu. Karena Allah yang berkuasa mengendalikan segala sesuatu, Allah juga yang akan berkuasa menyelamatkan setiap orang yang di dalam penderitaan dan setiap orang yang berdosa ditebus oleh Tuhan. Karena Dia adalah Allah yang benar-benar menciptakan langit dan bumi. Ibana do bonana do ujungna. Ibana do debatana tutu, ibana do debatana sitok, dan adong debatana asing, na sitong sa debata. Ibana do debatana ko si pujian. Jadi dipatuduh debata do holong ni rohanai. Marhite-hite na dilion ibana ay kanguluan tunapawas secara gratis. Anugerah Allah nyatakan. Maka jelas kita percayai takas do tahilala, takas do tahaporsiai. Basa-basa ni debatai di bagasan Yesus Kristus marhite-hite na ditebus na hita. Ay kangolua do namian na dileho Yesus Kristus tu hita gan marsada-sada. Las di bagasan ay papituhon tiano ni namonang ima saluhna jala au gabi debatana jala ibana gaben ako. Maka ketika Allah menganugerahkan keselamatan itu kepada kita dalam Yesus Kristus, maka satu jaminan bagi kita. Gabe tianot tado hamonangani. Nunga di parmona kita di bagasan asini rohani di bata marhite Yesus Kristus. Gabe ibana do di batata. Ani niya manginang
naikot ingotot tamar hite-hite hatan itu ano parjolos sahali. Di pangidoh turpukot tu hita garut marsada-sada. Asa totong tabay debata gabebuna ni hatua di baga separngolot. Ketika kita menjadikan Tuhan menjadi sumber keselamatan bagi kita, maka apa yang akan kita terima? Jalo taik hanguluan. Ada jaminan di sana. Tuhan menjamin kita. Maka jangan ragu untuk percaya kepada Tuhan. Dunia ini boleh saja membuat engkau khawatir. Portibio bodo mangago haporsyamu. Portibio bodo mabeko marsitaonon. Ala ingot tamu nama dabang daina. Debata bonani hatuota nang mabasa-basahon asini rohana nang mangalun ay hangulut tuhita. Asa gabi parmona kita. Maka ketika kita memenangkan segala pertandingan di dalam kehidupan, ketika kita memenangkan kehidupan kita dari setiap persoalan yang ada, maka jelas Tuhan katakan bahwa kita ini adalah anaknya dan dia adalah Allah kita. Itu sebuah kepastian bagi kita. Anaknya dibata do kita, na dihalongi dibata. Alana anak ni dibata hita bangul mahita dibaka senolong ni dibata. Na paduahon na nang dipay tu hita marhite-hite turupukon. Didok nunga dipay baru dibata besaluhuna. Marhite-hite Yesus Kristus semua kita dipembaharui, dipay baru, dan sarobang behita dok portibio. Tinggal hita di portibio na manginang, alidang sarobang behita dok portibio. Kita sudah dipembarui. Maka karena kita nunga majalo haim baru sa debata, marhite-hite Yesus Kristus. Unang adongbe di bagasan parngolota, akalosok ni roha marsar dok debata. Jadilah orang-orang yang dipembarui dalam setiap tingkah laku, dalam setiap aktivitas kita. Orang yang dipembarui oleh Tuhan, maka dari dia akan berasal berkat-berkat. Aka pasu-pasu, aka hinadinggan, aka holong nama, naikota patuduh di bagasan aka nguluta. Tengok madamang dainang. Hatan itu anu mengajari kita, molotung pemarsita do kita. Lehonon di debata do tuita ay kanguluan gambar gogo ita mangadopi. Jale ko perlu do boto tabanginang debata bonana do ujungna. Na parjolo do na parpudi. Ido debata na madongani hita. Ido debata na mangurupi hita. Dang debata na asik. Debata na manotong. Debata na manok pasaluhna. Debata na majadi saluhna. Ido debata na majaga hita. Jala ido debata na patudun holong ni rohana tuhita. Tahapor siya baimana di bagasan rohana sitong. Amen. Martangya kita. Moliate madiho Tuhan nunga taruli hami marhite hiti hatap. Nunga takas diajar hoko tuhami hodo tutu debata. Bonana do ujungna. Debata nama jadi hok kami debata nama kaulongi hami. Moliate Tuhan. Ajari totok kami asa totong ho di bagasan holong ni rohap. Ajari totok kami manot maka porseho molotung peragam akasitaono. Di bagasan Yesus Kristus martangya kami. Amen. Horas madihita saluh na damang dainang. Salam sehat Tuhan mamasuk-masuk.